Всем привет! Вы на канале Cat TV Франция. Надеюсь, я выбрал хороший планчик и вид неплохой. А самое главное, вот этот звук этого фонтана, он не сильно мешает, не вызывает у вас какие-нибудь чувства пойти в туалет, например, сходить по-маленькому. В общем, что я хотел сказать. Пегги с Клотильдой, ну, для тех, кто смотрел уже наши ролики, знает, что я когда-то год назад мы общались с Пегги и Клотильдой. Мы там разные места посещали, во многих роликах мы вместе с ними куда-нибудь ходим или ездим. И вот они ездили в Америку в прошлом году, в штат Техас, и оттуда они привезли видео, тоже много видео, которые есть у меня теперь. Правда, не все, а всего лишь там первые пару дней. И изначально тогда, еще в то время, мы планировали сделать из этого, ну, такую маленькую рубрику свою, показать их глазами, Америку их глазами, то, что они сняли, в общем-то, я хотел смонтировать и выложить на нашем канале. Но так случилось, что мы сейчас уже не общаемся, они тоже между собой не общаются, все поразъезжались по разным городам. Но вот это видео с первых двух дней у меня осталось, и я все-таки подумал, что, ну, наверное, его стоит выложить. Я думаю, вам будет интересно посмотреть на нашем канале не только Францию, а еще и чуть-чуть Америки. Поэтому вы сейчас и смотрите, собственно, этот ролик. Единственное, просто я хотел сказать вначале, немножечко объяснить, да, что происходит, потому что для тех, кто, например, не разговаривает ни на английском, ни на французском, там, ну, не совсем будет понятно, я решил не делать перевод, ну, дабы лучше погрузить вас в атмосферу и заодно, знаете, может быть, дать вам почувствовать, ну, немножечко через экран, почувствовать себя вот в этом окружении, когда вы не разговариваете, например, но все вокруг вас говорят на другом языке, и это свои такие интересные эмоции, интересные ощущения, поэтому я решил вам дать почувствовать это. Блин, выбрали место красивое, но машина ездит, звук. Надеюсь, меня слышно хорошо. И, собственно, вот и все. Сейчас вы увидите буквально первые пару дней. Они там приехали, и на следующий день... А, самое главное, что забыл сказать. Они ехали на футбол. То есть они поехали в Техас, конечно же, чтобы Америку посмотреть в общем и целом, но... Поскольку Тедди фанат футбола, американского футбола, он очень хотел попасть именно туда, и поехали, выбрали не это время, чтобы попасть на футбольный матч. Собственно, там еще будет момент, когда они перед футбольным матчем встречаются с людьми, с американцами, которые доброжелательно их приглашают к себе выпить, угощают, там, покушать приглашают. В общем, это, я думаю, вы и так поймете. Там у полицейского они спрашивают, можно ли с камерой пройти. Ну, то есть, в принципе, я думаю, там и без перевода, по большому счету, будет понятно, что происходит. Поэтому я надеюсь, вам будет интересно. Хорошего просмотра, приятного просмотра, и увидимся в следующих роликах. Привет зрителям канала Cap TV France. Я передаю привет зрителям канала из Техаса, США. Сегодня вы увидите... Выпуски от меня. И покажу. Я вам немного Америки. Поехали. Les premiers pas à Houston, Texas. Ça y est. Hey, il fait trop chaud là. Ah, on crève de chaud là. Ah, c'est horrible. Ok. Waouh, vol Dodge. Raiders, lui à fond. Ouais, trop énorme. Mais t'as vu ça? Ah ouais, c'est un barbecue. Le mec à fond dans Raider, ça t'as vu, Raider Nation. Vois la taille du Dodge. Regarde derrière. Attends, ils ont des sous là, pas possible. Oh les ventilos. Il a fait exprès, je suis sûr. C'est sûr, il a fait exprès. Franchement, tu le vois, c'est à moins que c'est tous des riches en fait. Hein, babe? C'est tous des riches qui viennent au stade alors, sinon.
Sinon c'est pas possible. Combien ça vaut un pick-up ici? C'est pas possible, ça doit valoir combien? 10$, tu sais, c'est pas possible. Attends, où? Mais tous, ils sont magnifiques. C'est cool. Il y a plein de choses. Oh, le meurt. Non, mais ils ont décidé la caillasse. Ils ont de la caillasse, un truc de fou, c'est sûr. C'est crazy! Où est-ce qu'on va pouvoir traverser, nous? Oui, Bud Light. Cool. Ouais, ils sont tous avec leur Bud Light là. Mais non, c'est normal, ils sont tous avec leur Bud, tu sais. Wow! It's a big dream! Morning. Excuse me. Yes, sir. For information, we have a ticket for a game. It's possible for a tailgate party? For an enter in parking? You have to have a parking pass to get inside. Okay. You have to have a parking pass. Okay. Just in work, it's not possible. You can walk in through those gates right there. Ah, okay. Yeah, you can walk in. Okay. If you don't drive, you're not driving a car? No cars, it's a Crown Plaza. Oh, you can walk in. Ah, yeah, okay, good. You gotta have the ticket. See where those... See where those bicycle racks are right there? You can come in right there. Okay, and for the game, it's a camera, GoPro, and it's good? Yeah? But you're gonna have to have a clear bag. And that is not good. Okay. Yeah, it has to be a clear bag. You too. Yes, I know. Clear bag. They give me one. Okay. Okay, thank you. Thanks. You're welcome. Where are y'all from? France. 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 Yeah. Oh. Well, welcome to Texas. Thank you. It's our first day. Good. You have a good time. Thank you. Non mais ils sont trop à fond, franchement tu le vois, ils ont tout. Tu sais c'est comme moi avec les Packers quoi, mais en pire eux, en pire. Ils mettent tout, oh la bagnole, c'est carrément rouge avec le petit logo, tu sais. Et t'as remarqué, regarde, c'est que des 4x4. Il n'y a pas une voiture, il y en a une. Oh, il y en a une qui se bat en duel là-bas, une Volvo. T'as vu? Je rentre à la maison, je m'achète des pick-up, je te le dis de suite. En France, ça vaut 50 000 euros. Ils ont tous 50 000 euros à mettre dans leur bagnole. Waouh, la Ford Mustang derrière. Tu crois? Eh bien, je vais faire un crédit de 50 000 dollars alors. Et pour passer, alors on peut passer là et là. Oh, voilà que. Autant de pick-up, bébé, ça te choque pas? Ça te choque pas de voir autant de voitures comme ça? Va. Baby. Pareil, il se fait carrément sa remorque avec le petit barbecue GMC et Houston et tout ça. Waouh! C'est trop. Ils en font trop, ces Américains. Bon, tu vas aller. Enfin, ouais, non. Hey, do you know what a train is? What? The train. Train? Yeah, the train. No? We don't know, it's our first day here. Okay. Sorry. Thank you. On est où là? Nous sommes en Daniel. C'est un petit Chinois qui ont ouvert un American breakfast. Et il y a aussi des plats chinois à côté, mais il y a aussi toute la partie breakfast américain. Donc nous mangeons des pancakes avec de la sauce pancake, et du beurre pour ma crevette, parce que tu aurais dû mettre avant. Non, je vois pas de beurre. Et des sausages. Voilà ce que c'est les sausages. Et le nom du restaurant alors, ça y est, tu sais? C'est... Pour moi. Charme, ou quelque chose comme ça. Sachant que nous avons payé que 10€. Non, 10$. Donc ça fait à peu près 8€. 8€, c'est crazy. 8€. Désolé pour ce mot crazy, mais j'arrête pas de le dire depuis que je suis arrivé. 4 pancakes, 2 sausages,
Voilà, deux gros jus d'orange en plus bien frais. Voilà, tout ça pour 8 euros, c'est un truc de fou. 4 euros par personne. Là, je rajoute du beurre là-dessus. Waouh! T'as goûté, hein? Oui, j'ai goûté. Waouh! C'est un gros bordel qui se prépare ici! Et encore, c'est pas rempli. C'est clair. Parlez-vous français? Oui! On parle français! On peut pas aller comme ça là, à côté des gens avec leur tunnel de Houston et demander un steak. C'est que dans les trucs spécifiques, là c'est. Non? Eh, je sais pas, j'y connais rien, moi non plus, c'est la première fois que j'y vais là. On peut se promener dans tous les cas, avant de rentrer dans le stade. Oui, ok, mais c'était pour passer partout. Mais c'est un gros bordel. Waouh! Un cuir comme ça, excellent. Il y en a, oui. Ah, pas les trois quarts, non, les demi, je pense. Hein. Il y en a, ils viennent que entre eux. C'est clair. En fait, babe, tu peux aller voir les gens. Tu vois, eux, ils sont ensemble, ils bouffent tous ensemble, mais si tu leur demandes en même temps, peut-être que si tu leur donnes du pognon, je sais pas comment ça marche. Ah, tu peux demander un truc, t'asseoir avec eux, tu crois? Ouais, je sais pas. Mais si, sans doute. Oh, on connaît pas le principe, c'est horrible, on n'est pas du... Waouh, trop beau. Excellent. Oh, c'est dingue. Que tu leur demandes, tu te sers, tu t'assois avec eux et tu manges avec eux. Oh, look. Hi. How y'all doing? We saw y'all walking around out earlier. Are y'all from here? France? What? France. Are y'all from here? France? Yeah. My name's Doug. Teddy. Teddy? Tootsie. Nice. My wife Tammy, my son John. Nice. Y'all just walking around? Y'all need water or something to drink? We got water, beer. Yeah, come on in. We have wine. Okay. We got wine, we got beer. I got Bud Miller. It's crazy, Bupati. It's very... Oh, yeah. This is how we do it. Isn't this French? Yeah, that's some French vodka. Orgy. Oh, you like wine? You want beer? Yeah, one beer is good, yeah. I got Miller or Bud. And then I got water. Do you like water? Okay, thanks. Water, good? Yeah, you can't walk around in this heat without some water. Thank you. No problem. Thank you. Do you want something to eat? Yeah, we got plenty of food. We got plenty of food. Oh, yeah. Somebody brought these. We're doing some... I'm doing some salmon. Wow, okay, after maybe. I got... we're doing grilled salmon. I got jalapeno poppers, which is jalapenos with cream cheese wrapped in bacon. We're doing chicken and we're doing pork tenderloin. Okay. Et combien on donne pour tout ça là? Wow, but. Mais, okay. That's beautiful. Well, if y'all walking around, you want to come back, come and eat. Or just stay here, it's okay. Yeah. That's the wine we even have the wine glasses over there. Yeah, yeah. I'll have that a little later. It's kind of early. Yeah. Yes, for wine. A bit, yes. But I saw people drinking beer at 8. Yeah, well, because yeah see it's that crazy. I look, oh my God. Yeah. And you do that for the time? For every home game. Okay. Yeah, yeah. 2 weeks, yeah. Tu peux me l'ouvrir, je sais pas d'où.
Thanks. Yeah, it's yeah, and then they do a different. Sorry, you need water? Yeah. Yeah. We do different meat. This guy is doing dove. Okay. Dove, the little birds. I don't know how you say dove. Kind of like a pigeon. Yeah. Dove. Ah! Okay. Okay. He's a chef. Yes. He's cooking. Okay. That guy right there. Ah, oui, oui, c'est comme des pigeons. Okay. We just do meat. He does dove. Yeah. Yeah, it's first time in a NFL game and I go and look and what? It's crazy. In France it's not that for soccer or it's like not that. Well, we saw you when we were coming in because you don't have this. Yes. Yeah, yeah, after you stand out because No, after I take casket and sure, yeah, it's sure. Well, stranger. It's like, you must not be from here. No. We have to buy a t-shirt. When it comes to tailgating, we're all friends. So you come, you sit, you eat, you relax, you enjoy yourself. You're going into the game, yes? Yeah. Oh yeah, that's good. So how long you been here? What? Do you live here now or you work or? No, just for travel, just for 2 weeks. Oh wow. Yeah, it's just great. Houston 3 day and after Dallas, San Antonio, Austin, just travel. Oh wow, that's wonderful. And I love NFL. And but my favorite is Green Bay, but Green Bay is good. but I like Houston. That's true, that's you. It's like, no! Let me see. Yeah. Oh, wow. I have a friend who's Green Bay. Ah, okay. She has a cheese. Yeah, me too. Oh, yeah. As far as I can see. But it's crazy. All people talk with me and in France, just... And the air, it's very good. We like it. Different from France, yes. Yeah, well, freaking draft the best. In France, we are not open like that. So, how is the heat? Are y'all okay with the heat? Y'all aren't too hot, are you? We're hot. Very, very hot. I don't know what it would be in 2 or 3 hours. But in France, it's not like that. In France, it's cold. Yeah. Here, it would explode, maybe. I have not been there. Not been to France. Been to Italy. But I'll get to France. Because he does, he imports wine. Oh, okay. So that's why he has orgy. Have you heard of orgy before? No. No. And have you said what kind of wine you choose? Let's go back to the house. It's crazy. Ah, okay. This is Italian, Bottega. Okay. Bottega, okay. Oh, yeah. This is Sauvignon. Chile. Yes, Sauvignon. Yeah. Very good. Yeah. I don't know what this is. Sauvignon. Sauvignon. Yeah. Yes. Good wine. Les pierres. Je connais pas. I don't know that one either. But very good. Ah, mais il est venir en fait. Ouais, il est bon. You need to try this beer too. Yeah, okay. Maybe later. Yeah. It's do you from this beer? It's a Mexican beer. Ah, okay. Mexican. Good. It's good. Lots of culture here. Oh, coffee. Oh, Bertani? It's Italian, no? Italian, yes, I think. Yeah, there you go. So he brings in Italian wines to the United States. Ah, yeah, okay. Okay, and you sell it here. Okay. Ooh. Yeah, I got the perfect job. I eat, I drink, and I, you know. You sell and you drink wine. Yeah, well, you know, somebody's got to do it, right? Because all people drive with pickup. Yeah. In Texas. There's a lot. No little cars, just pickup. Yeah. All time. Wow. This is hard to park. Yeah. You had to move everything to get the truck in. Yeah. Yes. In French, we have very small cars.
it's easy to talk. Yeah. He's pretty good at it. I need lots of space. So I can't get it in. Yeah. Have you heard of Bastille? Bastille. It's what? Bastille is French. It's by a gentleman that does orgy too. It is French whiskey that's aged in cognac. Ah, Bastille, I don't know. Okay. Yeah, I do that too. Yo, you heard of that? Ah. Put that in there. So we'll French have Revolution. Yeah, there you go. Yeah. 1789, French Revolution. Yes. And here's Imported in gentleman that does it. His name is Jean Claude. Yep, but that's what we do. Yep. Okay. So if you get hungry, you help yourself. So Thank you. Thank you. Yeah, okay. It's okay. Very horny for me. I'll wait till 9:30. Yeah. Trop gentil, tu sais, c'est de l'abus. Vas-y, bière, tiens, vas-y, tu veux manger, prends-toi et tout. Ça me donne mal à l'aise. Mais c'est ça, t'es pas habitué, toi, t'es choqué. Je suis habituée comme ça. Et en plus, ils sont tellement. Ouais. Ah, oui, ça, c'est sûr. T'as l'impression que c'est des gens aisés et que toi, t'es juste là et que. Ouais, ah, ben un peu, hein. Un peu beaucoup, bébé, là. Hein. T'as vu le mec, il importe le whisky et tout, c'est cool. C'est pas de la même catégorie, tu vois. Mais tous là je pense hein. Je suis désolé, n'importe quel petit mec, regarde, ils ont tous des 4x4 quand même. Je sais pas. Après babe, c'est ce que je t'expliquais, c'est la culture. Ils naissent en kiffant le football, les mecs. T'sais. Et les femmes, elles sont là, elles kiffent avec eux. Et les gosses ils naissent, ils sont à fond dans le football. T'as vu ces boucles d'oreilles, ça m'a fait penser à toi. T'aurais dû mettre tes petites Green Bay. Mais je rigole. Tu vois ce que je veux dire en fait, il y a peut-être des gens qui viendraient que pour profiter de la bouffe. Tu vois genre le clodo là. Je passe pas un peu tout parce que Oui. Hey Texas Longhorn. Hey papa, dédicace à toi, c'est ça que tu veux? Mais tu l'auras jamais. Un camping-car américain de fou. Regarde, viens voir. La main sur le côté, tu sais. Le gros casque devant. Donc le gars, il prend les Redskins et il peut se mettre là, dans le parking et faire ça. Eh oui, il n'y a pas de... Eh oui, c'est ce que je te disais, c'est tout mélangé. Il y a plus de Texans parce que voilà, mais ça reste... La NFL, ils sont jamais tous... Il n'y a pas d'ennemis, vraiment. Ouais. Ah non, non, voilà. Viens, on va marquer. Oh, I just visiting. Can you like a turn? Okay. Thank you. I was just thinking, y'all try to stay out of the streets. That's all I was looking out for. I thought y'all been walking a little path right here. Okay. So we got everything gated in. Y'all just try to stay inside, and I won't yell at you today. Thank you. Thank y'all. Enjoy yourself, guys. Pas trop compris moi, ce qu'il a dit à la fin. Mais bien que là c'est la tour, on peut y aller, machin, nanana. Que les routes là, elles essaient d'évacuer le plus de monde. À la pique. À droite, à gauche. Tu peux parler à tout le monde, baby. Tout le monde te parle. Oui, bonjour, Renan. Que tu sois français ou anglais, t'as vu, parce que là elle nous parle, elle est pas sans savoir qu'on est pas anglais. On va l'empêcher de passer, bien. Par contre, on n'est pas en Houston. Il est 10h-20. Qu'est-ce qu'on fait? Oh, il a mis direct. Là, ça aura 10h30 notre Xfinity Gate là. Le mec avec ça. Avec la bière, les bières comme ça, je suis le casque à les deux bières. Oh! Moi direct là, je me ferais tatouer Houston.
we play fast. We live, Dave. And we play for you. We are proud to represent the best city and the best fans in America. We are Texas. Donc j'ai une minute 35 pour vous expliquer qu'on est dans un magasin, qu'on est en train d'acheter une connerie. On a acheté une connerie alors qu'on est venu pour de l'eau. On est venu pour une bouteille d'eau. Des tomates, des tomates, voilà. Minute made en bouteille jerrycan de litre. Du café comme Claude s'il aimerait avoir, du Starbucks café. Voilà. Mais c'est quoi ça? Du lait, bon il y a plein de choses. Faudrait faire vachement le tour pour vous expliquer. Les sauces donc chez Dar en bombe. Les pop tarts. Les pop tarts, les donuts, voilà, 3$ les deux paquets. Que vous dire de plus, il y a de tout ce qu'on peut voir dans les films, hein. Et puis il y a aussi tout ce qu'on peut acheter sur internet en France à peu près à 10$ la boîte de Kellogg's. Mais ici tu l'achètes 2,50$ Lucky Charms. Voilà, c'est vraiment vraiment cool. Je vais essayer d'en ramener un peu. Voilà. Voilà. Oh, du lait. Allez, à plus tard. Oh. Du lait en jerrycan. Du lait en jerrycan. Vas-y. Привет, Сидрем. Канада Кап ТВ Франс. Я передаю привет зрителям канала из Техаса, США. Сегодня вы увидите выпуск от меня и покажу я вам немного. Стоп, тu peux recommencer à dire pacajou. Je t'ai jamais dit you, pacajou. Je t'ai dit jou, pas you. Tu peux répéter cette phrase. От меня и покажу я вам немного Америки. Parlez. Parlez. Pas en espagnol. Parlez. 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 Oh, laisse tomber, efface.